Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh guys. Kita sekarang vlog lagi bersama tim Boban geng. Kita mau ke Keciwidey lagi. Keciwidey. Keciwidey geng. Keciwidey geng. Bang bensin belum dimasukin, euy. Sekarang hari Selasa, cuaca sangat cerah.
Star kopling ini berbahaya sekali guys, bisa membuat anak ketagihan. Ada di belakang, Saya ke pom dulu sebentar. Thank you.
pakai backlight polontong anjir. Ayo, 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 ayo.